Cun tlangthiang a lam kan hruai ṭhantu kan Pathian hmaisa kan si ko seh. Zapi te cungah thluachuah a thar in an ṭhan ko seh. Chungah hlathiang kan theih bantukin Bawipa ṭhatnak kan don bantukin amah kha hram ah kan rak put lengmang hi a haumi si. Raithawinak, kan taksa kan ngandamnak, kan zeizong vialte hi amah thawng in a si bantukin amah hmaiah tuchuak lengmang ding kan si ti kan theih ṭhan hi nuamnak tampi um. Cathiang kan rel lai, a kan tar le kan Bible ca catar mi kha a thar in relnak kan ngei lai. Zing caan ah kan zapi tein ruat ṭhan hna usih law ti ka duhmi cu Hebru dal li caan 12 hi a si. Hebru dal li caan 12 a thar in rel ṭhan hna usih. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i ton tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Voikhat in ka nolh ṭhan lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte a hmuh dih, a hngalh dih. Thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan tlangtar bantukin zingcaan kan zapi te ruah ding ah ka duhmi cu Jesuh kan damnak timi hi si lai. Thlacamnak hawiten kan nei ta lai. A nungmi kan Pathian Bawipa, na fale na kan dawt i tuchun ah a thar in nangmah tlang thiang ah hi vial minung hi kannih Korea um i CMC Church member hna chung siseh, Bawipa ka Pathian nung nangmah thangṭhatnak na kan hruai caah kan lung ai lawm tuk, na min thiang kan in thangṭhat ko. A ra kho lomi fale member pakhat cio cung zongah a thar na thluachuahnak um ko seh. Kan Pathian Bawipa tuchun ni caan ah kan tlangtar bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih cu taksa thinlung thlarau kan damnak a sinak hi kan Pathian nung na bia kaa hnih khat in chimphuan kan tim i Bawipa minung cu minung menmen kan si caah nangmah theng te Thlarau Thianghlim i thangṭhat lawi phuang maw tiah kan in sawm. A ngaitu thinlung ah nang thangṭhat chimphuang tuah thangṭhaw kan caan kan uk law nangmah sunlawinak in cang hram ko seh. Mukut thiang ah bu in Jesuh min thiang thla kan cam kan Pathian. Thlarau taksa thinlung kan damnak cu Jesuh a si. Mah chungin tuchun ni caan ah biatak deuh in chim usih tiah ka duhmi cu a hmasa ah Naaman thinghmui damnak he pehtlai in chim ka duh. Cucu Siangpahrang kuat hnihnak dal nga caang khat in a zate in siseh a tam a duhnak bik cu tang 15 caang 16 tiang kha a si lai. Naaman thinghmui zawtnak he pehtlai in a damnak hi kan zapi ngawt in kan theih dih cangmi si. I tuchun ni caan ah a thar in hi hmun in thazaang lak ka duh. Cun kan catlang tar Pathian bia bantuk in Pathian bia thil ti khawhnak he pehtlai in Pathian bia tlawmpal tein zeitindah Pathian nih a bia hi thluachuah timi hi chim ka vun duh ta. Cucu Isaiah dal 50 le dal nga caang hra caang 11 kan zoh tikah a bia cu zei he dah tahchunh ti si ahcun van i a tlami dap le ruah tahchunhmi si. Van in a tlami dap le ruah cu vawlei tlak tikah a lawng a kir bal lo, a kir ṭhan bal lo ti. A tlaknak vawlei a hnawmter i thingkung a thlaici hna nih an kheu i an ṭhang i thei an chuah i a tuhtu hna caah ci a chuah i a eitu hna caah lawmhnak a chuah a ti. Cun caang hleikhatnak ah a chimmi cu ka bia cu a lakka in a kir bal lo ti. Hallelujah. Le cucaah Pathian bia kan timi hi Pathian bia hmang chung i caang khat tete a si lo zongah a konglam kan chimmi hi Pathian bia a si. Cucaah Pathian bia hi hmual a nei. Pathian nih kir ding a sersiammi si lo caah kannih nih kan herhnak phun zakip cio in ai lak thiammi kan si herh a si. Cucaah hmasa ah an chim cang bantuk tein Naaman thinghmui pa a damnak he pehtlai in kan van chim hmasa ta lai. Syria ram ah Syria, Syria ram ah ralbawi minthang a si tiah kan Bible a ti. Leka khan Syria ram kan ti tikah hin NIV catialtu nih cun Aram Aram te ṭial i asinain hika Syria le Aram timi cu kha ai dannak a si hnga ti ka van zoh tikah cun Aram timi cu biblical accent in khi hlan lio le kal thil kal ning in ram min a rak sinak kha a langhter. Cun Syria timi cu atu Bible history nei in an langhtermi si timi kha catialtu a ṭial ve. Le Syria ti hin an Lai Bible ah ṭial bantuk in na chim lai. Le mah lio caan ah amah cu minthang tuk a si. Asinain thinghmui zawtnak a neimi pa a rak si. Chunglei thinghmui zawtnak nei hmanh sehlaw amah hi Bawipa nih thluachuah i amah thawngin Syria nih hin teinak an hmu ko tin kha kan Bible nih kan cawnpiak. Le mah lio hin ral an va hran tawn tikah hin teinak cu va hmu lengmang hna ko voikhat cu Israel mi nute khakha an va ran si an va tlaih. An va tlaih i Naaman ralbawipa, amah ralbawipa, an ngatchanmi pa, an nupi zohkhenhtu ah an siam. Le cu minu te nih cun ralbawipa chunglei ah angki ai phoih tikah cun sining dirhmun kha a hngalh tikah cun thinghmui zawtnak nei ti theih tikah cun a um kho lo. A pi sinah a um cu ka pi Na ka pu hi ka bawipa hi Syria ram ah va kal sehlaw profet hna man a dam kho ko hnga maw a ti. Le cu tikah cu thil cu a chim tikah cun amah zong nih a van theih ve i a siangpahrang pa sinah Syria siangpahrang pa sinah cun a bawipa sinah a vang kal ve tikah cun cuticun dakaw ka sinum te nih khan a chim cu ti kha a van chim ve tikah cun Syria siangpahrang pa nih oh cuti si ahcun ziah ca Israel siangpahrang pa sin ca kan ṭial piak lai i na va kal ko lai ti ti. Le ai tim hnga fe sui ai ken puan ṭha ṭha ai ken ngun ṭha ṭha ai ken ngun talent he sui talent he sui scale he puai puan ṭha ṭha he ai ken cuticun ca te cu ai phut a vang kal. A vang kal i Israel siangpahrang pa sinah a vang kal tu si Israel siangpahrang pa nih khan khoi na ca cu ti a van zoh a van rel tikah zeitindah ṭial ti si ahcun Israel siangpahrang pa hi ca na hmuh bakin Hi ṭha tein ka tuan. Ka salpa Naaman hi thinghmui zawtnak in a dam nakhnga nangmah nih damnak rak ka tuahpiak. Hi ca na hmuh bakin Naaman ka salpa damnak hmuh nakhnga nangmah nih ṭo na ka lakpiak ti si. Rak ka damter piak. Kha thil a theih bak khan Israel siangpahrang pa cu a lungre thei tuk a thinhung tuk i direct in a puan kha thlih cu. A thlei i cuticun zei bia dah a si? Keimah cu thihnak nunnak a neitu Pathian a si. Hi mipa nih damnak hi zeitindah keimah nih ka tuah khawh lai? Zohhmanh u hi, keimah sinah ral a siam si ko lo maw zei? Kan pahnih karlak ah ral a siam si ko lo maw zei? A thinhung ciammam. Mah cu bia cu Syria ram i a ummi profet Elisa nih kan theih. Aw, a ti mi siangpahrang pa. Mah kong na theih tikah na lungre thei tuk. Angki zong a thil zong a thleh dih ti ka theih tikah mah hi na tuah siangpahrang pa. Syria ram ah hin profet a um ko ti a theihnak hnga ka sinah rak ratpi, ka sinah rak kuo. Cu tikah cun Naaman cu a mithi lang pawl cun a thawh i siangpahrang nih cun profet Elisa inn ah cun an va an va kalpi. Cuka hmun va phan inn ka hram an dir ko. Ṭha tein Pathian biaruat hna si ngai cang si. Bawi pakhat ti cio si ko. Inn ka hram ah cun an va dir ko. Mah cun Profet Elisa nih zeitindah a ti? Mi pakhat ei thlah, mi ei thlah. Kha a si ahcun va kal sehlaw Jordan tila tiva ah voi sarih in vai hnim sehlaw a zawtnak thiang lai i a dam ko lai, dam ṭhan ko lai. Cu bia cu an van chimh tikah cun Naaman ralbawipa cu a thinhung tuk ṭhan. Zia Amah cu a ra lai i a Bawipa Pathian sinah a au lai, thla cam lai i ka zawtnak cung tein a kut hi chia lai i thla ka campiak lai hlah maw? Damnak a ka pek lai ti na lakah Damascus tiva a um, Pharpha tiva a um, Abena tiva a um. Hihi Israel ram ah tiva ṭha ṭha um lo maw? Ziah tung ah cun ha tiva ah cun cun a ṭha cu um ti ṭung lo. Cuka zong ah cun ai kholh kho lo, ai hnim kho lo mak si. Ai let bak. Kal. Mah cu lio ah cun ai kenmi hna, a fale hna, kuttangmi hna sin hna. Ka pa, ka pa, a si. Ṭha tein ruat hna. Ziah profet pakhat nih cutin khatin tuah ti selaw cucu na zum hnga lo maw, na tuah hnga lo maw? Ziah va kal law voi sarih vai hnim law na dam lai ti tikah ziah na tuah chinchin awk a si lo maw? Aw, a si tak maw? A ti i cu tikah cun a va kal i voi sarih bak a vai hnim i a dam. Bawipa nih thangṭhatnak co ko seh. A tuanbia dih. Le cu ahcun zoh awk ka duhmi, ruah awk ka duhmi um. Naaman tingmipa nih damnak a hmuhnak ca dingah pakhat step pakhat a ummi cu kan ruah awkah ka duhmi cu Israel minu te kong a si. Israel minu te nih hin a sinum te zeihmanh lo te si ko. Asinain a pupa, a bawipa, a zawtnak a tlamtlin lonak a hmuh tikah a damnak ding khua ruat. Syria ram ah va kal si law prophet hna hmang a dam ko hnga mu a ti a pi chimh bak. Cucu pakhatnak a si. Cucu nih a piahmi cu zeidah a si ka lungthin chungah a um vemi cu zumtu chungril nun taktak. Hallelujah. Zumtu kan chungril nun taktak nih a sining dah hika hmun ah langhter a si. Kiangkap ah kan nun a nei ve lomi, kan lungthin zat a ngei ve lomi, kan sining zat zumhnak a nei ve lomi hna an dirhmun tlamtling lo zong kan hmu ko lai. Mah lio caan ah cun Khrihfa mi hna nih kan nun cu zeidah a si awk a si? A pupa cu taktak ngai ngai tiah cun a ralpa si ko. Ramdang mi si, a ralpa si an tlaih i an hren an hrenmi si. Sihmanhsehlaw tlaitu a ralpa cu a damnak ding khangtu amah si ko. Kan Khrihfa nu, ngun chungril hi nan i cang. Ruat hmanh si. Bawipa Pathian cu dawtnak Pathian si. Hallelujah. Jesuh nih bia kan cahmi cu pakhat le pakhat i daw. Kan nun ah Khrih dawtnak timi hi a biapi cia. A kan langhter ti hi tuchun caan cuka zawn te cu sau chim lo in van chim pakhatnak. A pahnihnak ah Syria siangpahrang pa dirhmun. Syria siangpahrang pa cu a dirhmun cu a hmunhma a sining a va chim tikah cun zeitin a ruah hnga? A ruahmi cu a siangpahrang a kut tangmi pa nih a sining a chim tikah cun amah lei kap ai zoh bak lo. A ruah vemi cu a caah thil ṭha tuah ai zuam. A ram a cuan. A hei cuanmi cu Samaria ram. Kha ram ṭha kha a hei cuan ko. A si ahcun ca kan ṭial piak lai i na va kal lai na kai put lam hi a ti bak. A lungthin ah khochonak a um lo. Mah nun nih kan nun ah a ka cawnpiak zei thla si ti si cu. Zei bantuk dirhmun in kan um zong ah hin kan thlarau nun nih mi nun ah thlarau kan nun nih mi thlarau nun taktak a hmuh thiam lo zongah mi sining mi thlarau sining a hmuh thiam lo zongah ram cuan thiam thlarau ram cuan thiam ve mi dirhmun hi a kan hmuhsak rua ti keimah lungthin a ra. A damnak ding khua hei khan piak thotho a hei chonhmi cu zum lo tu hna ram a cuan lo amah dirhmun lei kap in cawnnak a ngei lo a tuaktan lo a cawnmi cu cuka ah ram ah damnak a um timi kong Samaria ram ah damnak a um timi mi kong kha a hei theih tikah cun cuka hmun cu a hei cawnpiak ve taktak i a tuah khawhmi cu ca kan ṭial piak ve lai. Kan nun ah kan mi kan fa hna an herhhainak vialte in hin caan a ting ruat hna usih. Kan Khrihfabu chungin kan herhnak ai khat cio lai lo. Kan chambaunak ai khat cio lai lo. Kan tlinlonak ai khat cio lai lo. Cu chung cu kan hmuh thiam sin kan nun ah rami, kan nun ah kan hngalhmi, kan nun ah an nun nih a kan tonghmi ah khan zeitindah kan leh hna lai? Kan cawnpiak ve dingmi hna cu ka si. Nangmah nunram na dirhmun khan si loin Bawipa Pathian lei kap in nunram na cawnpiak a hau ve. Jesuh Khrih lei nunram na cawnpiak ve a hau ve. Nihin kan damnak le kan tlamtlinnak cu hodah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih si ko. Nihin kan biakmi Pathian si ko, lamdang kan nei ti lo. Lamdang hi cawnpiak hna hlah usih. Kan cawnpiak dingmi cu cu lam cu si ko seh. Vawlei phung in cuan ve hlah usih. Ning hruaitu vialte kan nunnak, pastor vialte kan nunnak, kan fa kan nau le kan nunnak kan zohkhenhnak ding Syria siangpahrang pa nih a nun ram ah um hmanh hlah seh law Pathian lei kam hei cawnpiak i ram amah ram amah Naaman thingmui pa nih damnak hmunhma lam pakhat ah hei siampiak khawh ve ko. Hallelujah. Cucu pahnihnak ah hon zohchun ka duhmi si. A pathumnak ah Israel siangpahrang kha Israel siangpahrang hi Israel cu Pathian thimmi miphun si. Siangpahrang zong a ṭuan i hruaitu a ṭuanmi pa mi cungah cuangmi pa si. Naaman thinghmui hma damnak ca ding ah sunglutu pa nih a van bia van ti i damnak ding kha khuakhan piak ding a sin ca rak phanh tikah zeiti a lungre thei ciammam le a puan a thleh bak ha ruat hna man si. Amah hi zei bantuk dah si kha? Oh, zumtu dirhmun a dirmi si. Pathian mi dirhmun a dirmi si. Sihmanhsehlaw cu damnak cu amah um ti ai ruah. Ni caan ruah ngai hau. Thlarau nun in ngiat thiam a hau, hmuh thiam a hau. Amah bak ai ruat tikah cun a nun a fah ning a thinhan ning a nei sia thil ning a thli cu. A bia chia ṭhan mi cu. Thil ṭhalo kha Syria siangpahrang pa kha thil ṭhalo a puh ve. A karlak ah ral dih ai ruah. A lung a theinak ah mai puh. A cung i tlungmi thil kha zei ruang dah tlun? A zei ruang dah a cungah thil a rat? Hruaitu si ruangah cun a rang si. Sinak a neimi a lu pakhat a si ruangah cu bia cu a ratnak si. Sihmanhsehlaw amah an ai zoh daih tikah cun a nunnak a fak. Mah cu damnak ca dingah cun amah nih cun hruaitu ṭuan bal maw? Ṭuan hlah ee. A ṭuantu cu ahodah um? Profet an um si. Oh, tiah pei profet chim dei ding a si cu. A nunnak a tuar cikcek. Ni caan ah pastor rian zong hi phungchimtu rian zong hi ai dang ve i hruaitu rian zong hi ai dang ve. Upa rian hi ai dang lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw kan lu cu Jesuh si. Hallelujah. Le cu ah cun chim ka duh ve cu mah cu thil cu tha tein ruat hmanh hna usih. Nihin kan nun ah zeitindah um ve hnga? Kan nun ah thil a rami hi kanmah nih kan phurh lai. Harsatnak hi kanmah nih kan phurh lo ding hrimhrim hi hin caan kan tuh. Nangmah tin harsatnak. Mah kha lio ah khan Ka van chim kep ṭhan te lai nain Prophet Elisa bia kha van, van lak ta zeitin a ti? A lungre theitu puan a thleh ti a theih tikah cun bia hei cah. Na lungre thei i na rak a chom i na puan zong na thleh ti kha ka theih. Sihmanhsehlaw hi a chim duh cu Naaman thinghmui pa nih hin Damnak hi prophet prophet hi ka hin a um ve ko ti thei seh. Ka sinah hin van ratter u. Mah cu ka zawn te cu Jesuh nun. Prophet Elisa hi Jesuh bak si ko. Tu dirhmun Jesuh nun a langhternak si. Jesuh nih zeiti Mathai thawngṭha dang le khat cang 20 cang riat ah cun retheimi le thilrit mi hna a sinah ra u dinnak kan pek hna lai. Hallelujah! Nihin kan dir. Naaman bawi ai sorry. Israel siangpahrang pa dirhmun kha nihin a tam tuk kan lungthin a um dih. Keimah salpa zong ka um ve. Ka nun ah harsatnak a ummi hi keimah nih kai phurh caan a sau tuk. Jesuh nih phurhter kan duh lo. Vailam ah Jesuh thihnak hi Jesuh thihnak kan thlarau khamhnak lawng si lo, kan taksa caan kan khamh chihmi si. Hallelujah. Cu caan na lungretheihnak ka lungretheihnak hi kanmah nih i phurh hi a kan siang lo ko. Cucaah cun nan lungretheihnak, nan harsatnak kha amah sinah a put ti tung. Peter kawi khatnak an panga mi pasarih ahcun a nan harsatnak kha amah sinah cun a pul amah nih cun chan hna lai ti. Hallelujah. Kan harsatnak hi apa kan duh, kan sin han chiah peng a duh lo. Kan tonmi chung tu in a kan duhmi cu amah nih sunpar a hmuh nakhnga, amah nih thangṭhatnak a hmuh nakhnga hi a kan duhmi si. Cucaah ka chungah a ummi hi zawtnak fahnak zong a ummi kha zeiti kha hihi nu le pa nu sual ruang si lo a pa sual ruang si lo i Pathian sunlawinak caah si. Cucaah pakhat hmanh kan nunnak a ummi kha Bawipa sinah kan ap khawh, Bawipa sinah kan hei ap khawh i kan lung hngatchannak he kan hei hruai khawh a si ahcun Bawipa nih zeitik hmanh chan khawh lo neih lo caah a donghnak ah kan nun lila ṭhawnnak hi Bawipa hngatchannak Pathian kan hngatnak si ko. Cucaah na nun harsatnak a rami lungretheihnak fahnak ummi kha amah na ap thiam a si ahcun zeitik hmanh ah Bawipa sunlawinak na hmuh chinnak hngatchan tlak Pathian na sinak Pathian sinak na hngalhnak a si lai caah na nun ah ka nun ah Israel siangpahrang pa bantukin kan nun a tlungmi thil kha keimah tamtertu tuah khotu ka si lo ti ka zeitik in a thei lo. A nungmi Pathian zumtu ka si. Nihin caan Jesuh Khrih ka Bawipa nih vailam ah zeizong vialte thil tuah dih caah Khrih ruangah kei cu tlam a tlamtling kho ti hngal tein nan nunnak kha hmanzia thiam. Kan nunnak hmanzia thiam ka duh. Philippi dal li caang kan cawn. Nan harsatnak mah sin ap u law lunglawmhnak nan cu ko. Amah sin kan ap paoh sin zeitik hmanh ah lawmhnak kha a um si. Ta sau lai caah van chim ṭhan ka duh cu nun uar awm tuk pakhat um cu Prophet Elisa nih bia a hei pek. Bia hei pek ah khan va kal voi sivai nih ti ah khan Naaman thinghmui pa nih khan a thinhung tuk a duh bak. A duh bak lo ai let bak ko kha ruat. A fumi cu damnak si. Damnak hmu ding zeidah a ra lai i damnak a hmu lai tiah Israel siangpahrang hna in Prophet Elisa sin hong phan cang ko. Asinain cu bia Prophet Elisa sin i bia a rat tikah cun a nunnak nih in kho ai let ba. A kan cawnpiakmi zeidah si pakhatnak ah cun Jesuh thil tinak lawng duh, Bawipa thil tinak lawng duh i amah sin ṭung lo a langhter. Nihin caan ah zumnak kan eh zumtu kan timi hi amah ṭhatnak zong kan hmuh lai i kan hmuhmi amah sunlawinak zong langhtertu si pei kan hau cu. Kolosa dal khatnak Caang hlei nga caang hlei ruk ah chim. Sermi thilri vialte cu Khrih ruangah ser a si i Khrih sunparnak ca ding a si lai. Cucaah cun Bawipa mah hin kan nunnak hi amah ṭhatnak zong hmuh kan i tim lai i a ṭhatnak kan hmuhmi in amah sunlawinak lila caah ai pumpe ding kan sinak amah ta kan sinak zong kha theih ṭhan a hau mi si. Cu ahcun uar tuk ka van timi te kha dah si cun a van i let bak i a kal ko cu. Asinain a kut tang a simi a sinum a simi a fale pawl nih zei ka pa ka pa ziah he Profet nih cutin tuah khatin tuah an timi cu na tuah hnga lo maw? Va kal law Jordan tiva bawi sivai nim na dam lai ti tik ziah na tuah chinchin a si hnga lo maw? An van ti bak. Aw a si maw? A van ti. Ai lungmui tuk hi nih kan nun tampi khua kan ruahter. Mah hin zumtu hna kan dihlak in aho paoh nih counseling kan tuah awk a herhnak kan cohlang a si. Hallelujah! Counseling kan herh tuk. Mi sawsawh kan si lonak kha kan nunnak a kut tangmi nawl a ngaih khawh. Kha hna nih khan chim hna hlah selaw a kut tangmi nih ka ṭih tuk i ṭih rumro a lak hna selaw ṭih tuk in a umter hna selaw ka tak chim lo um hna selaw zeidah a dam ṭung lai lo. A herhnak zawn ah cun nan pa le pipi zong nan nu nan nu le pipi zong nan bawi le pipi cung zongah thil ṭha cu counseling kan tuah awk a si. Hallelujah! Herh taktak a si. Jesuh nih zeiti va kal miphun vialte ka zultu ka san hna ti miphun vialte ti sermi thilri vialte cungah ti cucaah cun kan nunnak ah Bawipa bia tu kan dirpi herh mi si. Nangmah kha Paul cungah khan Saul cungah khan tina Pathian bia ra Saul ka me mi me te ka si tiah ma ruat lai ci mi me te ka si tiah ma ruat lai ci ni caan Pathian bia na chung ma sia cu cu lian bik Jerusalem Bethlehem nangmah cu khuame te ka si tiah ruat hlah. Vawlei mit hmuh a mi te si hmanh law nangmah cu khualian ngan na si ti. Ho thawng in nangmah sin in Jesuh Khrih chung. Hallelujah. Ni ni caan Pathian bia kan nunnak ah a um mi ruangah hin aho paoh he mi biapi tuk kan si. Thil ti khawhnak ngei mi kan si. Mi sersiam khotu ding Bawipa nih a kan timhlamhmi kan si. Kan nunnak ah um sawsawh ding bak a si lo. Voikhat cu ka pang biatak John Steen kha motor in a kal. Khualtlawng ka tlawng ti a caan ka timi cu mah cun lamkam ah khan inn pakhat pawng khan pangah pi hri nan ṭem le an chiah ko ti. Aw ka ti i ka vang kal i ka motor in ka ṭum i counseling ka va tuah ti. Ka chim i a tha nuam tuk ti. Ka kal ne la ka van ti khan dir kan thah lai na motor keimah nih kai lak kan thah lai na ka that kho lai lo. Pathian fa ka si, na ka that kho lai, ka ti ti. Kan thah lai, na ka that kho lai lo ti khan Pathian nih rian ṭuan ve cio tong. Si ni la ka phur. A hri ṭem cu ka phoih ko. Ka phur i ka duh lai kha kai lawm tuk. A ti. baptism a va tuah i a nunnak ah piantharnak sasin a va ngei cu. Le cucaah cun chim duhmi cu mah hnga zong hin kan nunnak ah counseling a herh zia zeihmanh lo na hmu lai ci na pastor pa zong nupa pi zong kha a herh caah chim ko. Pathian bia cu Pathian bia si. Pathian bia cu a nung i vainam kap ni han hlia le cang zong hlang dih cak si thlik tiang zong kha hlang dih a cheu khotu Pathian bia si. Minung sining a hmu dih khotu, a hal dih khotu si kha kan nunnak a fiang si. Cu thil cu a van langhter kha a rannak kal ṭhan lo si. Tawite ka peh ṭhan lai. Voi sarih ai voi sarih ai hninmi nih hin zultu hna nih kan nunnak ah Pathian bia kan hngatchan bak ding herh. Zeihmanh um loin phuak loin a bia bak ah kan dir i amah thil tinak bak kan hngat khawh i hika hmun hin a cawnpiak. Kap khat ahcun nawlngaihnak a cawnpiak. Obey. Cu ahcun zeitik hmanh ah thil ti khawhnak kha kan a lang kho. Ruat hmanh u, voi thum ah dam lo cu voi li a dam lo cu voi ruk tiang zong a dam lo cu voi sarih voi sarih bak ah ai hnim ti hau cu. Ni caan kan nunnak ah kanmah thluak a rin a duh lo. A ṭha la timi Amah nih cun ṭha dingmi Damascus tiva te hna, Pharpha tiva te hna, Abina tiva te hna, Jerusalem ah, Israel ram ah tiva ṭha ṭha um ko ṭung a ti nain mah cucu damnak kha Bawipa nih a si ṭung lo. Cucaah cun hi ni caan ah Bawipa nih kan nunnak mah ka zoh ka piang kan nunnak ah hin Thiang Thlarau lam hruainak kan ti kan minung lungthin fimnak lawng i rin awk a ṭha lo. Efesa dal dal li cang he rua ti kha nan nunnak cu Thiang Thlarau nih lam hruai seh ti. Rom cu zong zei ti kha Thlarau nih hruai lo cu Thlarau Pathian fa si lo ti. Kan nunnak kanmah lungthin a ṭha kan tinak kong kal sin tik hmanh ah Pathian ṭhatnak kan hmu kho lai lo. A donghnak kan chim. Jesuh cu vialte Jesuh bia Jesuh kan dam Jesuh ruangah Jesuh kan damnak a sinak Zawn Johan thawngṭha dal ngan ah kan zoh tikah zei kong dah kan hmuh kha? Lio tete lak i a zawmi nih va fuhmi kong kan hmuh kha. Mah lakah khan kum 30 le kum riat tiang a zeng cangmi pa um kha. Mah khan i damnak kha ruat kan si. Damnak hmuhnak dingah cuka cu va kal i sau tuk a va hngak ve cang. Jesuh ra dam na duh maw? Ti kha. Dam na duh maw? Bawipa, ti ai cang ah kai pei la ka ti pok ah mi nih an ka pei khat hme cu aw ti ka duh ti lo. Jesuh damnak ti rak hngal ve lo cu. Ti lawng kha damnak ah ka ruah cu. Ahodah damnak a hram thei lo cu. Mah cun Jesuh nih cun a zaangfah ve. Ha lak lo kal ti dam dei. Hallelujah. Jesuh pumpak damnak a sinak cu ah cun a lang. Cu lo si loin a donghnak taktak he man chim ṭhan ka duhmi cu. Luke thawngṭha dal riat tang 40 cang khat in kan rel tikah cun zaw damnak pahnih. Pakhat chim ka duh. Kum 12 thichuak nu kha ruat hmanh u. A minung sinak in a neihchia vialte zuar dih cang. Vawlei sibawi nan dam kho ti lo. Mah cu ahcun mizaw va dam ding i lampi a kal lio ah an vai tong ve. Lampi sinain mi nih an but tuk hringhran i a nun ah Jesuh damnak ti kha fiang bak cang. A va kal i a puan te zong ka tongh lai ka dam ko lai ti a thli tein a puan te vong tong. A dam bak cu a thi kam colh. Bawipa min thiang thang si ko seh. Lai cu caah cun Jesuh nih zeiti ahodah ka tung a van ti hngap bak a uar tuk mi ca zumhnak kan timi amah hngatchannak kan timi amah bochannak kan timi Bawipa cungah a phan zia thil tinak a langh ni khuaruahhar taktak si mai. Ahodah ka tawng kan ti bak. Peter nih zeiti awl te. Bawipa siam hi hi tluk mi bupi kan tong an tong lul ko mi cu mi me kan tam tuk kan kul kan kul lul cu aw an tong lul ko mi cu ti a si lo. Ka thlarau he chuak cu ti ka thil ti khawhnak he chuak cu ti hallelujah ka uar tuk hring le ma. Zumhnak kan timi cu ka cuka zawn taktak a si. Na nunnak ah zei bantuk hmanh si, ka nunnak ah zeihmanh siseh law Bawipa ca si kho lomi zeihmanh um lo. Kan nunnak ah kanmah sining kha chia hlah usih. Kan chia dingmi cu kan zummi Pathian, kan zummi Jesuh Khrih, vailam ah Jesuh nih amah pumpak kan thihnak a sersiam zeizong vialte tlamtlinnak a sersiam bantukin cuka cun hngatchan bangin kan kan ti hau ve si. Zumnak in dir bak i a tawk bak i puan kil tawk in cun a a thi. A reu a thil a pit bak ko cu tikah cun Jesuh nih ka thil ti khawhnak he a chuak cu ahodah ka tawng ti tikah cun ningzah tein aw a ka thei ko cang teh ti a rak ra i a hmai ah a rak kun i a rak bawh. A sining cang a van chim. Aw minu na zumhnak nih an damter cang ti kan Pathian nih thangṭhatnak co ko seh. Hi ni caan ah kan damtertu Jesuh a tuah Naaman thingmui pa kan chim bantuk tein Jesuh chan ah zeidah a ram ah ka Prophet Elisa ni caan a takin Jesuh Khrih damnak cu ni caan cathar a tak in Ni caan kan dirhmun sining ah damnak a ngeitu kan Pathian. A kan khamtu Jesuh kan thlarau ca lawng si lo, kan taksa ca zong a si. Kan herhhainak phun vialte, kan lungretheihnak vialte kan nun ah hin Bawipa nih um i kan nun hrawmter a duhmi si lo. Amah sunlawinak kan langh khawh i kan hmuh chin khawh nakhnga le Bawipa nih sunparnak a co chin nakhnga tu amah sinah ap thiammi kan si i cu damnak cu ai hrawmmi kan si khawh nakhnga a herhmi a si. Langlak in kan sining vialte a ṭhen dih khotu hliah le caan cun kan lungthin kan ruahnak vialte a hngal dih cikcek tu Bawipa nih khan hngalh lawng a kan timi a kan hngalhmi kan si lo. Thianghlim in amah sunlawinak caah lam in midam si hna seh ti kan duh caah hi caan kan thimmi si kan dihlak caah Bawipa nih ṭha si ahcun thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.